vrati Ljubovića, a vidi se kula Stanišića, ispred koje beh po Maman Banu, u Vukovom najljepšemu danu, a zavika Turčin salata, Stanišiću izlazi na vrata. Vuk iziđe, a kad bega viđe, običajem njemu odgovori: Ljuboviću, otvoreni dvori, ajde beže od Jašedorina, da po čašu popijemo vina, da sjednemo pa da popričamo, šta te danas dovelo ovamo. Beh stade govorete, ni ću piti, ni s konja slazite, no sam došla za djevojku vuče, ako je ti sprosje oče, ma je nećeš dalje poljubiti, što nećemo ovako činiti, da joj damo 2 zlatna prstena, čiji uzme neka mu je srećna. Onda zbori vuče Stanišiću, luduješ, beže Ljuboviću. Tijem sam je okitio darom, i ne bi se za nju gađa s carom, već je njena isprošena ruka, no se miči, ne jedi vuka. Pa se vuče vrati na dvorove, reče majci da sretne svatove. Dok pripasa oštra jatagana, a od sedla dora od megdana. Već u polje 2 kite svata, a Ljubović okrenu alata. Dođe vojke i svatova dođe, onda mladoj govoriti pođe. Trista svata vodim od inata, neću drugo lahenju ni bolu, hoću s tobom da oketem kolu. I ja tebe danas vodim kući, ili će mi pogibija poći. Neću silom lijepa djevojko, okreni se da ti vidim oko. Pa zar hoćeš zaplakala majko, u Vukovom živjet sa Vardaku, što se vije pod onim bregom i planinom lovčem pod snijegom.
Đenovo dugone na Samaru, niz Njeguško polje po staru, gdje pšenicu i mjeseco suši, pitaj srce i želju duši, pa mi reci čijom ćeš se zvati, nek svjedoci budu ovi svati.